Είναι η πρώτη φορά που βλέπω. Hello, today I present to you an extremely attractive application for music lovers. It's completely free. You can listen to music online or download unlimited music to use whenever you don't have internet. The powerful search function helps you find anything you want. Trust me. It's hard not to find what you're looking for because the search function is really powerful. Application download link is attached in the description of the video. I'm pretty sure you'll like it. Thanks. Από αυτή τη φωτιά δεν το έχω ξαναζήσει αυτό το πράγμα, γιατί είναι πολύ δυνατή και είναι και πολύ δύσκολο να τη σταματήσουν οι πυροσβέστες, γιατί έχει εξαπλωθεί πάρα πολύ σε πολλά στάδια. Δεξιά είναι η φωτιά. Σου κινώ λίγο την κάμερα δεξιά. Δεν έχει... Να βλέπω τα φώτα στο κέντρο, δεν βλέπω κάτι άλλο.